Zibuḥ. Ɣak rexbar iɛadiwen ssawaren qqan-as qa ccek d ibuhaliyen. Nec d ccek d ibuhaliyen a Mḥemmed? Iwa mmet? Ur sent ara ci daynit a Mḥemmed, qa mni ssawaren xelli x Ɛizi Ḥemmadi. Man Ɛizi Ḥemmadi? Ɛizi Ḥemmadi, wenni melmi irezzu ad iɛda ddiwana ɣid g Masqiran d Gembri, u bac ad iɛda, ẓriɣ min d as-iwqɛen. Ah, ṣafi, ɛeqreɣ xas. Imux iga Ɛizi Ḥemmadi, mliḥ? La, mliḥ, lḥemdulillah, barak Llahu fik, ruxa imrek kamanja, jjin d aǧun. Ya sseɛd, ɛeqteɣ-as. Uɛawed. Zibuḥ, d tfeclem tcumḍ-nni marken, tɛawed tuka tḥeyyed. Samḥ-ay. Uqṭa dixc. Bra jmer, lmuckil n ḍebṣet cwa. Nniɣ-ak a Mḥemmed. Ini-d ay afrux. Ay afrux. Qa dixc s uɛebbij. Bra jmer, lmuckil n ḍebṣet tiɣrawa. Cek tessned belli d acejjat mara tessawar dakis, tḍeḥkeḍ dakis, temɛawaḍ dakis, ma tqeṣṣa dakis, treqqeḥ deɣya, tiri mliḥ li nettat. Yah, manaya ssneɣ-t a Zibuḥ, bra ma d ay-tinid. Cek ur tessined ci mdi sseɣ ǧer tkemmert mɛawaḍeɣ ak sriɣ wa. Bac ad tẓaḍ cek cḥal tessen ad tessiwer, cḥal tessen ad tɛawed. Ɛad rux, nizi d acejjat tweqqa bezzaf. Nican ɣak rḥeqq. Rux ma iga rḥar. Nic zzuǧeɣ ma d ssiwreɣ ɛad ak d sriɣ wa war ad as-iniɣ ci. Maɣa? Maɣa tɛawad rexba bezzaf, mermad nni d cci, aṭaḥ-asen tɛawed kulci. Ah, git-nni yih, git-nni yih. Ixeṣṣ-as ad termed ad tfaq mumin, samuɣ-as tegdruzit. Ɛemmas ur ẓẓig seǧǧeɣ ci d aɛeffan. Cek ɣak rḥeqq. Maca nniɣ-ak a Zibuḥ, amux twariɣ daruzit gr yama ɣa qeṭɛeyyan ur ssineɣ mi t-yuɣen ci lmuckil aqeddi-nni. Ur ẓri ci rfḍiḥt-nni iga watu. Min iga? Issiwr d Mecmec, tinna-s acmawiɣ. Ya amcum. Nniɣ-ak, ibufir-asen mi s-ikka. Jjiɣ didi-k amin daddat issumma cway g tfuyt. Maɣa ur t-tiwid ad imɛaca cwaya g tebriɣin-nneɣ ad ssnen da ten-d-issen. Tanitin, cekkel ad ddurɣ rux. Waxa. Ah, Zibuḥ, mara sseqsan x yayt Buqebban, in-as ur da ǧǧiɣ cay, niɣ ur s-neqqa ci qaɛ. Waxa, ṣafi. Ayuba, Ayuba, ɛawen, Allah yerḥem walidin, bizbad ubir, ɛawen-ay. Allah yerḥem walidin, azal n yagi lkar, ɛawen-ay. Ɛad rux ma ɣa lla a lmuhendis. Iǧ lḥeqq ad ak-t-iniɣ, cin 2 kilumitr zeg amic ntraja, ɛeṭṭal cway. Min d-tennid? Ɛdad, ɛdad, cway, cway, ɣa ad tenqaḍ deg tsira-inek. Amen, cway, cway. Qqim xayella, qqim dakidi. Ur tettaɣ ad tafed wid ay d-rexba d aṣebḥan zi Muriṭanya. Manis? Zi Muriṭanya. I Muriṭanya, aḥsen zi Alimanya, niɣ d Iṭalya, drin. Usmana-nni, nniɣ-as ǧǧirt, in ca Allah, ad ṭṭfeɣ lkar. Ad aḥeɣ. Samḥ-ay, min d-tennid ǧǧirt-a ɣa tga teṭṭfeḍ? Ad ṭṭfeɣ lkar. Cek tessen mux as ɣa ṭṭfeɣ lkar? Wallah ma ssneɣ. Ad ṭṭfeɣ s ufus. Icleb bda teṭṭfeɣ lkar s ufus, afus itezedhant. Ah? Yih, maca neccin ddat-nneɣ itezzer deg-s ddem bezzaf. Anu dxes baṭaṭa d ṭumaṭic, txinci tuggan d budagaz, awt-it g idnayen, d 4 iḥamucen, d temɣart, d ccek, 2 n jwan, 4 g 8 tusawi 16 x uneggaru. Ad tawḥeḍ? Yih, ad awḥeɣ. La, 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 ssi Lqaḍi, wallah ma tuwwaḍ. Nic aqi danitin ḥubac ak saɛdiɣ i cek. Cḥal teḥdaǧeḍ n tɣenjayin n ṣṣuka? Ur girin d iɣenjayin? D iɣenjayin n ṣṣuka. Ruxan caqay d amux dak nniɣ, ad ak saɛdiɣ, rezzuɣ ad seqsiɣ, cḥal teḥdaǧin n tɣenjayin n ṣṣuka? Maɣa? Lkar. Man lkar? Mux ma iga, ur ǧi cek d-tennid aqad rezzu ad teṭṭfeḍ lkar? Yih, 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 gita, yih. Cek teṭṭfeḍ lkar weḥdek bra maci iɛawen ḥedd? Samḥ-ay, aqa wwiɣ tasriɣ wa. Iwa Zibuḥ, d ncin jdid ma? Yih a Mḥemmed, amux twariɣ ssid awanitin d abuhali nicen. Mara nniɣ-ak tuda iṭṭiqid, iteɛjib-as ad iṭṭef ṭṭubis weḥd-s bra ma t-iɛawen ḥedd. Ma ij d-rfḍiḥ txellid wanitin, yak cek tessned lkar, ixeṣṣ-as ad ṭṭfen bezzaf d iwdan, ur tzemma ad teṭṭfeḍ weḥd-k. Samḥ-aneɣ a xay, amuxtur iɣ ad wa ḥsen. Uɣ-ak mi ɣa ḥda lwazir. Wellah ira ḥcuma a dduktur. Ruxan neccin ad aneɣ iqqes rḥar bezzaf, mara cekka tuɣa ɛla ḥasab neccin uɣ-aneɣ bu ṣṣuka, qud ɛedda. G ij n rḥeqq yih, ṣṣuka aqa-t ɣaneɣ, maca lmuckil ur neɛqir ma t-nga. Mara ṣṣuka waha, ṣṣuka teggen-t iwdan g tqedduḥt mi g teggen ṣṣuka. Cek d abuhali, yagi qedduḥ n ṣṣuka ntegg dags refdawc. Wami yamman, ṣṣuka aqa-t g rpakit n refdawc. Cek d abuhali, yak rpakit n refdawc ntegg dags reɛdes. Wami yamman, yeɛni. Raja. Ɛeqreɣ xas ma t-nga. Mani yeǧǧa? Aqa-t gi kuzina. Kuzina netta d ij n rweḥc d aɛeffan bezzaf. D netta i yessaggaden iwdan, u kta mara udin ci xi citwan gi tɣemmart. Min dak iqqan ican? Bezzaf d iwdan yessiwen dabbiq lmuckil aqa-t gi baṭaṭa d tebṣeč. Alla, lmuckil aqa-t xelli gi budagaz, mulu ɣasen ci budagaz, mi zi ɣasen nnan, ad dur ɣrux. Ɣa tekked manic ya lɛamil. Aqi daɣ zi Buḥ, tugged ci. Nca amuxtwari, amuxtwari ad ugwa. Alla ḥcuma ɣa tugwa a kurunil. Alla ixṣṣa-k ur k-iteqqes rḥar, mara jjiɣ-c trajiɣ-c. Qa raḥeɣ ad xedmeɣ ccɣer-inu. Raḥeɣ ad awiɣ d asriɣ wasi hnatin ilaq ad tessummeɣ abarra i daddaḥ kami. Unic iqsa-yi rḥar zzag-k wami teṭṭfeḍ ṭubis weḥd-k. Ixṣṣa-k a c-ɛawneɣ qa mara tegged 100, nic as-tiniɣ i upatṛun-inek, as-tiniɣ i ccaf-inek, ad ẓareɣ min ɣa yexdem aki. Aruɣ amuxtwari ɣa ugwaɣ yi. Alla a lustad, lla ḥcuma tugwad, bra ma temmunsud, qud ɛedder. Ad mmunsweɣ? U mara x umensi, a wellah ta qqimeɣ xelli d nnic. Iwa rux cek ur tessined mecḥal ay iɛjeb rḥar nic a lmudir. Min dak immeḍhan qber ma teṭṭfeḍ lkar, ad teswed ij n rkas n rqahwa ḥsen waqila, yak? Tenna-yi d ij n tmesrayt taṣebḥant. Cek rqahwa teɛjib-ak s ṣṣuka ma s ketchup? Nec teɛjib-ayi, i cek bux dak teɛjib? Nec teɛjib-ayi s mayonnaise. Xelli d nnic. A Mḥemmed, ur ẓriɣ ci subḥan Allah cent timsaḥ iɛda d sayṭṭaw. Timsaḥ. Timsaḥ? Yih. Cḥal x-s men kilu? Dags azegza d uzeggaɣ. Yih, yih. Iraq ddani tin ruxa, inni ssiweḍ ssram. Mliḥ, iḥamucen muxgin. Inqes-asen rxeǧ. Nhar-nni bira tṣebḥ teqqes tesmeḍ meskina. Ɛeyyan. Ad aḥeɣ ad ẓaɣ. Zibuḥ. Mara yesteqsa-x i Butefliqa, ini-as qa aqi gi Kungu. Waxxa Mḥemmed. Min ɣa k-iniɣ ur teqqay ḥedd, Mḥemmed d abuhali. Ur da yeqqar ci. Yih, maca acku tugged ci. Qa giɣ tilifun i sbiṭar ibuhaliyen ad d-asen ad t-ksin. Waxxa, waxxa, waxxa. Nec ruxa gi tsaɛet-a min d ithimman amensi. Wazir ddaxiliya, aqa amensi-nnek. Yih, aqa ha-t-an itin, ma yeǧǧa umensi? Cek dari d as-tani tizi Buḥira d abuhali? Yih, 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 maca ɣa amensi ma yeǧǧa? Ssawar cway cway a kumisir, ur tugged ci, qa giɣ-asen tilifun i sbiṭar ibuhaliyen ad d-asen ad t-ksin. Yih, ikfa-k, ikfa-k. Ay aytma, ay aytma, qa nniɣ-akum nec dagi jjuɛ. Dagi jjuɛ, ineqq-ayi jjuɛ. Ucemma min ɣa cceɣ, rezzuɣ ad cceɣ, ǧuẓeɣ, ǧuẓeɣ, a ɛibad Allah, ay aytma, ǧuẓeɣ. Ad cceɣ, a Ṛebbi ɛawen-iyi, ad cceɣ, billah, ad cceɣ, yemma, ad cceɣ. Raja, cek raja, min tegged raja. D rezzu ad tced tibriɣin, neɣ yak tin awi ɣaneɣ. Tibriɣin? U ɛawed raḥet tennaqmed tasriɣwa, tennaqmed rɣas, tennaqmed taruzit. Rɣas. Ay aytma, ay aytma, Allah yerḥem walidin, qa rezzuɣ min ɣa cceɣ, ad geɣ min texsem kenniw. Akigum xedmeɣ, akigum xedmeɣ, mara texsem akigum xedmeɣ. Wellah ta akigum xedmeɣ. Aḥakum ssadeɣ gi kuzina. Aḥakum ga ssadeɣ reqcuɛ. Aḥakum kkseɣ ireqqan, sanitin. Min texsem, min tazem ad geɣ. Xelli d ta taṣebḥant. Yih, mara nekkes ireqqiɛen-nni n yinin, bulisiyat uɣasen min ɣa yinin wara min ɣa yinin. Yih. Yih, nican, yih. Qa mara usin-d lpulis, u xufin danitin ireqqiɛen-nni yina, asen-d-isawa abbiq d ddem. Yih, d ireqqiɛen n ddem. Yih, yih, min dak qqaren ruxa, pulisiyan trin asen-d-isawa abbiq d ddem n bnadem wanitin. Yih, d ddem n bnadem. Ɛawed xelli netta ireǧǧa d amɛac. Nenɣi-t nhar-a x ṣṣbeḥ zik. La, ṣafi, ugi bu jjuɛ, ṣafi. Ṣafi. Jj-ayi as-sfehmeɣ. Jj-ayi as-sfehmeɣ xa yellan. Neccnin nneqq iwdan, rebɛa n dwaratin iɣsan-nsen ntegg-in d rḥenni n baṭaṭa. Uma qa sriɣ wa d ǧuz. Ijj n tmesrayt, qa ak tenwiḍ qa neccin nneqq iwdan zi ṭṭarf? La. La. Neccin nneqq imattan waha. U ǧǧiɣ ci. Nneqq-iten ḥubac u xsen ntegg tamara n tenɛacin lebda. Di nɛacin? Ac tinɛacin, tinɛacin, u ɣa ǧi d lmuckil. Ha qa tinɛacin. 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 Tinɛacin, cu ɣa ǧi tinɛacin lmuckil. Raja. Raja, dawim. Raja. Dawim. Ɣar-i-d-as daynit, win ɣef iẓan ad as-ilq axelli d netta d bnadem itawi deg iwdan. Yah a zibuḥ, am cekk, am necc.